mbuo baamh mienh nyei maengc yiem naaiv lungh ndiev, maiv haih yietc liuz yiem beiv hnangv mouc muonc, yaac beiv hnangv zungv biangh nqoi daaih. Zuqc nyutc ziux ziouc nyauv nqa'haav mingh, meih weic haaix nyungc cing kuonx hnyouv, dorh haaix nyungc daaih zuqc yaac dorh daaih nyauv. Ziangh maengc gauh longc jienv jiex naaiv deix, meih kuonx hnyouv borqv duqv maengc fai? Mbuo oix zuqc mangc daaih ndaamv-lungh, mbuo deix norqc maaih zuangx yaac maaih maaiz lamh. Ziouv Tin-Hungh yaac yungz longx ninh mbuo, mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, oix zuqc lorz ndaangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix, mbuo qiemx mingh Tin-Hungh Tin-Hungh, maaih gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Haaix zanc yaac kungx lorz naaiv deix ga'naaiv, Ziouv tin-dorngh Diex yaac hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longx nyei ga'naaiv. Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, oix zuqc lorz ndaangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix, mbuo qiemx mingh Tin-Hungh Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc mangc naaiv ndaamv-lungh, mbuo deix norqc maaih zuangx yaac maaih maaiz lamh. Ziouv Tin-Hungh yaac yungz longx ninh mbuo. Baengh orn hnoi yie liuz zanc gengh yaac laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun mbuo aengx maaih qangx duqv daaih buangh doic. Se naaiv zipv mbuo mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, mbuo muangx gan dienx taaih fai gan Facebook, gan mbuo nyei mobile phone naaiv orqc. Nor mienh muoz-doic maiv dungx kuonx hnyouv nor, maaih haaix nyungc ih zanc bun mbuo kuonx hnyouv nyei fai? Se hnamv daaih dauh dauh maaih nyei orqc. Yietc dauh maaih kuonx hnyouv nyei jauv se maiv fih hnangv. Nor mbuo kuonx hnyouv maaih deix weic zuqc mbuo buangh jiex nyei sic naaiv. Mv baac maaih deix nor mv gaengh duqv buangh mv baac kuonx hnyouv ndaangc. Nor hnangv naaiv mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mv gaengh buangh nor, mbuo maiv dungx dorh naaic kang sic daaih kuonx hnyouv. Dorh daaih kuonx hnyouv gengh nyei hoic mbuo haic. Mv baac dongh wuov mbuo buangh jienv aqv, mbuo mv haih fungc zoux, mv baac mbuo mv dungx la'kuqv, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh dongh wuov mbuo haih dorh daaih daux gaux, dorh daaih jouh Ziouv, bangc Ziouv. Nor orqc, Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'7 gorngv heuc mbuo dorh daaih guangc bun Ziouv nor orqc. Hnangv naaiv mienh muoz-doic, se gorngv ih zanc mbuo buangh jienv sic hniev hnyouv haic nyei, ih hnoi hnamv daaih naaiv Ziouv nyei waac gengh yaac orn mbuo nyei hnyouv haic. Naaiv orqc, Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh Yauh Sing gorngv taux gorngv se heuc mbuo mangc Ziouv, maiv dungx mangc sic. Mbuo mangc Ziouv nor mbuo duqv ziex ziex nyungc nyei orn mbuo nyei hnyouv. Se orqc, mangc Ziouv se gauh longx jiex aqv. Mbuo mangc sic nor zoux bun mbuo namx hnyouv, zoux bun mbuo tuix bauc. Weic naaiv mbuo zuqc mangc Ziouv. Heuc mbuo mangc Ziouv nyei a'leiz se haaix nyungc? Weic haaix diuc mbuo zuqc mangc Ziouv? Ziouv hnangv nor tengx mbuo. Naaiv ih hnoi mbuo aengx muangx wuov Yauh Sing fin-saeng gorngv borqv jienv wuov norm leiz-baaix wuov daaih. Yauh Sing fin-saeng ninh gorngv nyei Ging-Sou yiem Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'7 nor, juix naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx oc. Hnangv dongh koiv maaih dongh mbiungc nziaaux buonv daaih, dauh dauh baamh mienh zungv buangh hnangv naaiv. Buangh zuqc naanc zingh hnangv dongh mbiungc nziaaux buonv wuov, maaih maaih haaix dauh haih tengx duqv yie? buonv daaih kaux Ziouv Yesu nyei en, bun Tin-Hungh ganh dorh mbuo nyei maengc. Kaux mbuo nyei Tin-Hungh, kaux mbuo nyei Yesu, Ziouv se domh baengc wuonv haic. Yesu dongh Tin-Hungh, Ziouv ganh dongh domh qaqv, tov bun qaqv yaac zoux torngv baaix ngaengc jiex. Yangh naaiv jiex yie ganh nduqc daaih, maiv zuqc mborqv jaax. Weic Tin-Hungh maaih lingc hingh jiex daaih nyei qaqv caux zuiz, tov Ziouv caux yie dongh yie. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, Ziouv ninh cau fiem taux mbuo nyei sic. Mbuo jangx jienv oc, mbuo zuqc mangc Ziouv, mv zeiz mangc sic. Mbuo zuqc mangc dingc Ziouv, mv dungx mangc sic yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc Ziouv ninh cau fiem taux mbuo nyei sic. Yiem mbuo buangh nyei sic nyei ziangh hoc, yiem jienv sic nyei mbu'ndongx naaic, mbuo zuqc jangx jienv oc, Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, ninh cau fiem taux mbuo buangh zuqc nyei sic. Ninh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Maiv gunv buangh haaix nyungc sic, yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc yiem Ndaa^ni^en nyei maengc, ninh zuqc zoi njiec sienh nyei kuotv oc. Mv baac hnangv nor mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ndaa^ni^en Sou 6 zaang 22 gorngv, Yie nyei Tin-Hungh paaiv ninh nyei fin-mienh daaih bun sienh nyei nzuih baengx gapv jienv oc. Sienh maiv hoic yie, weic zuqc ziux Tin-Hungh mangc yie maiv dorngc haaix nyungc. O hungh diex, yie yiem meih nyei nza'hmien maiv zoux dorngc haaix nyungc. Naaiv yiem Ndaa^ni^en Sou 6 zaang mbuo buatc oc, ninh nyei win-wangv oc, zuqc win-wangv gorngv nduov hungh diex hoic ninh, zorqv ninh zoi njiec sienh nyei kuotv. Mv baac Tin-Hungh cau fiem, Tin-Hungh hiuv duqv ninh buangh zuqc nyei sic, Tin-Hungh bun fin-mienh guon jienv sienh nyei nzuih oc, sienh gapv jienv nzuih mv nyanc ninh, mv ngaatc ninh. Mbuo buatc taux hiuv duqv bun cing mengh nyei gorngv Ziouv cau fiem taux mbuo buangh zuqc nyei sic. Yiem mbuo buangh zuqc nyei sic nyei ziangh hoc, mbuo yiem jienv sic mbu'ndongx, Ziouv ninh mv daan gorngv cau fiem oc, ninh goux jienv mbuo. Yiem Singx Nzung Sou 121 zaang 1 yiemc 3 yiemc gorngv, Tengx yie wuov dauh se Ziouv, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh. Ninh zungv maiv bun meih nyei zaux caaiv piatv. Beu jienv meih wuov dauh maiv njormh da'hatv. Mbuo nyei Tin-Hungh nor oc, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh, ziangh jienv Tin-Hungh. Mv zeiz hnangv zienh nor, longc buoz waac diu doz daaih nyei, maaih m'zing yaac mangc mv buatc, maaih m'normh yaac muangx mv haiz, zienh naaic hnangv nor. Mv baac mbuo zaangc wuov dauh Ziouv nor, ninh tengx mbuo wuov dauh Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh, dongh ninh gorngv nyungc-nyungc cuotv daaih wuov dauh Tin-Hungh. Ninh mv daan hnangv oc, ninh mv bun mbuo caaiv piatv, ninh goux jienv mbuo, ninh mv njormh. Maaih leiz gorngv bun cing gorngv ninh zanc-zanc cau fiem, zanc-zanc hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Yesu, mbuo jangx duqv haaix, Yesu ninh bueix jienv nzangv oc. Mv gunv gorngv ninh bueix jienv nzangv oc, mv gunv gorngv maaih domh nziaaux, domh wuom-laangc oc, sai-gorx mbuo gamh nziex gorx, laaic duqv oix zuqc daic mv bei. Mv deix sai-gorx mbuo, mv deix gong-zoh mbuo, mbuo jangx jienv oc, ninh mbuo yiem wuov koiv zorqv mbiauz nyei mienh. Naaiv yiem wuov yiem Matv^taai Sou 8 zaang 24 mingh taux 27 wuov, yie zuqc zunv gorngv ninh hnangv naaiv gorngv. Mv baac ninh mbuo gamh nziex gorngv ninh mbuo laaic duqv daic aqv, ninh mbuo heuc Yesu nyie daaih oc. Mbuo buatc taux, se gorngv mbuo mangc sic nor gengh haeqv ninh mbuo nyei. M'daaih hnangv deix gong-zoh, mv deix sai-gorx mbuo nor, ninh mbuo mangc wuov wuom-laangc, mangc wuom-nziaaux, mv gorngv ninh mbuo yiem koiv zorqv mbiauz nyei mienh buatc jiex wuom-laangc, mv baac mv nzunc naaiv gengh seix gorx mv buatc jiex. Ninh mbuo buangh nyei sic naaic mv buangh jiex nyei sic hnangv nor oc. Liuz ninh mbuo nzauh jienv ninh mbuo gengh zuqc daic, weic zuqc ninh mbuo zuqc haeqv oc, ninh mbuo gengh gamh nziex gorx mv fungc aqv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Mv gunv gorngv mbuo buangh haaix nyungc sic, maaih deix faix fai ni, maaih deix hlo fai ni, mv gunv haaix nyungc sic baac, mbuo buangh sic, se gorngv mbuo mangc sic gengh haih haeqv mbuo nyei, mbuo gengh haih gamh nziex nyei. Mv baac se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo bangc Ziouv, mbuo bungx hnyouv Ziouv, mbuo buangh zuqc nyei sic naaic faix nyei. Se gorngv maaih Yesu yiem jienv nzangv gu'nyuoz, maaih Yesu yiem mbuo nyei maengc, zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc, maiv gunv gorngv maaih domh wuom-laangc, domh wuom-nziaaux buonc daaih, wuom-laangc wuom-nziaaux zungv muangx Ziouv nyei waac. Hnangv naaic mbuo gauh fatv oix zuqc muangx Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo, Ziouv ninh cau fiem taux mbuo nyei sic. Yiem mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, yiem mbuo yiem jienv sic mbu'ndongx nyei ziangh hoc, Ziouv hnangv haaix nor cau fiem taux mbuo nyei sic? Mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux yiem mbuo nyei maengc naaic? Bide ninh gorngv, oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor zuqc buangh naaiv deix kouv naanc, ziex nyungc kouv naanc. Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'9 yiemc, mienv hoic duqv, hoic zuqc mau nyei mienh. Mv baac zuqc mau nyei, zoux mau mienh nzengc camv nyei oc, zuqc hoic. Weic naaiv ninh gorngv heuc mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, dongh mbuo buangh zuqc sic, yiem sic mbu'ndongx congx naaic mbuo gauh faaux zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Mienv lorz norm qangx daaih haih ngaatc mbuo, mbuo zuqc ngaengc jienv mienv, oix zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz mbuo ganh buangh. Maaih camv nyei mienh buangh zuqc domh sic. Mv gunv gorngv wuon-baengc fai ni, baengc fai ni, zuqc haaix nyungc hoic fai ni, hungh jaa hoic, zuqc mienv hoic fai ni, zuqc ging-borqc, zuqc mienh hoic, zuqc ganh hmuangv doic hoic fai ni oc, ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo ganh zuqc buangh hnangv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, sienx Yesu nyei gorx-youz hnangv meih mbuo nor, yaac zuqc naaiv deix ziex nyungc kouv naanc. M'daaih hnangv wuon-baengc nor, gormx lungh ndiev norm-norm deic-bung zuqc buangh zuqc kouv naanc. Yiem mbuo nyei maengc nor maaih ziex nyungc nyei. Hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc taux maaih camv nyei yiem naaiv seix zaangc. Mv daan gorngv zuqc mienh, zuqc mienv, zuqc hungh jaa, maaih deix zorc zuqc dongh ndaam mengh sienx Ziouv nyei mienh hoic ninh mbuo. Mbuo zuqc sienx wuonv, oix zuqc mangc dingc Yesu, mv dungx mangc sic yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mangc sic nor, jiez gorn mienv haih nduov mbuo, bun mbuo haih cai taux Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc? Weic naaiv mbuo zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, ninh ziouc biaux nqoi mbuo. Yaakopv ninh gorngv yiem da'4 zaang da'7 yiemc, mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, ngaengc jienv mienv, ninh ziouc biaux nqoi mbuo. Mbuo nyei sienx fim oc, yiem sic mbu'ndongx naaic, oix zuqc yiem Ziouv. Yiem sic yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei sienx fim gauh nqaengc jiex cuotv daaih. Meih nyei sienx fim yiem haaix ndau, yiem haaix dauh gauh mengh baeqc jiex, dongh meih buangh zuqc sic nyei. Duqv longx nor, haaix dauh hungh hec gorngv ninh mbuo sienx Ziouv nyei. Mv baac dongh meih buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, meih buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, se daaih mengh baeqc nyei, se gorngv meih gengh sienx Ziouv, meih nyei sienx fim yiem Ziouv. Yiem mbuo buangh nyei sic, yiem mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, mbuo yiem jienv sic mbu'ndongx, Ziouv dorh mbuo, goux jienv mbuo, ninh cau fiem taux mbuo buangh zuqc nyei sic, hnangv ninh goux ninh nyei naamh nyouz, weic zuqc ninh ganh nyei mbuox ninh yienx mbuo yangh horpc nyei jauv, hnangv Singx Nzung Sou 23 zaang da'3 yiemc nor. Weic ninh ganh nyei mbuox, weic ninh ganh nyei mengh, weic ninh ganh nyei mengh, ninh ganh nyei qaqv, ninh ganh nyei hatc maaz, ninh dorh mbuo, ninh yienx jienv mbuo. Mv zeiz weic mbuo zic duqv. Ziouv tengx mbuo naaic weic ninh ganh nyei mengh. Naaiv ninh nyei naamh nyouz, ninh ganh goux jienv ninh nyei naamh nyouz. Naaiv ninh nyei baeqc fingx, ninh ganh goux jienv ninh nyei baeqc fingx. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Da'faam nyungc mbuo mangc taux orqc, Ziouv haih tengx mbuo nyei sic. Mbuo zuqc mangc Ziouv, mv zeiz mangc sic. Mbuo zuqc mangc dingc Yesu, mv dungx mangc mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic zuqc haaix nyungc? Ziouv haih tengx mbuo nyei sic, dongh mbuo buangh zuqc nyei. Mbuo zuqc dorh nyungc-nyungc you nzauh caux kuonx hnyouv nyei sic mingh mbuox ninh, bun ninh tengx mbuo liuc leiz mbenc sung. Hnangv da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'6 yiemc taux da'7 yiemc gorngv, hnangv naaic oix zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nyei qaqv nyei buoz-ndiev. Taux ninh dingc nyei ziangh hoc, ninh ziouc taaih mbuo faaux. Oix zuqc zorqv yietc zungv you nzauh guangc bun ninh, weic zuqc ninh goux jienv mbuo. Zorqv yietc zungv you nzauh, zorqv yietc zungv meih buangh zuqc nyei sic, weic zuqc Ziouv haih tengx mbuo, zuqc mbuox ninh dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Maaih camv nyei mienh buangh zuqc sic, ninh mbuo oix mbuox mienh, tov mienh tengx, tov mienh daux gaux. Zeiz lorqc, mbuo zuqc laanh tengx laanh daux gaux nyei. Mv baac mbuo buangh zuqc sic nyei mienh, mbuo zuqc zorqv mbuo nyei sic mingh mbuox mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Ziouv hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh yaac cau fiem taux mbuo buangh zuqc nyei sic. Sueih ninh ei ninh nyei cong-mengh caux za'eix liuc leiz dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Naaiv se mangc dingc Yesu. Naaiv se bungx hnyouv Yesu. Naaiv se mangc dingc Ziouv nyei eix leiz aqv. Siouc kouv buangh sic, maaih longx nyei cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc nyei. Mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei maengc orqc, dongh mbuo nyei maengc dongh mbuo buatc taux longx jiex nyei ziangh hoc, nitv fatv jiex Yesu nyei ziangh hoc, dongh maaih hnyouv jorm caux Ziouv nyei ziangh hoc, dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc. Sic gauh hlo, mbuo sienx Ziouv nyei mienh horpc zuqc gauh mingh nitv fatv Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mv baac zuov meih mbuo zuqc siouc kouv caamx baav, ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh, dongh heuc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, yietc liuz juangc ninh nyei njang-laangc wuov dauh, oix bun meih mbuo dunh yunh sienx henv yaac sienx wuonv. Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'10 yiemc. Siouc kouv buangh sic naaic longx nyei cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc haaix nyungc? Nzunc baav siouc kouv yiem naaiv baamh gen, haaix jangx mbuo buatc taux, haaix jangx mbuo buatc mv maaih coc dingh nyei, mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo buangh zuqc siouc kouv jauv, buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc haaix jangx mv maaih ziouc dingh. Buangh baac oc, deix baav mbuo buangh baac sic, mv lauh aengx buangh sic, kov buangh liuz sic, mv lauh aengx buangh sic. Mbuo nyei maengc hnangv nor, mv baac beiv taux yietc liuz yiem nyei tin-dorngh orn-lorqc nyei jauv gengh caamx baav yiem naaiv baamh gen hnangv. Yiem wuov tin-dorngh yietc liuz yiem njien-youh orn-lorqc dorngx. Yiem naaiv baamh gen caamx baav mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, mv haih beiv taux dongh njien-youh yietc liuz orn-lorqc nyei. Weic naaiv hnangv Lomaa Sou 8 zaang 18 yiemc ninh gorngv oc, Yie funx mbuo ih zanc buangh nyei kouv naanc maiv fungc beiv Tin-Hungh oix hinc bun mbuo nyei njang-laangc. Hnangv 2 Ko^lin^to Sou 4 zaang 16 mingh taux 18, Baulo yaac gorngv fih hnangv nyei. Weic naaiv mbuo maiv namx hnyouv. Weic naaiv mbuo maiv namx hnyouv. Maiv gunv mbuo nyei sin gunv zoux gunv hei jienv njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv yietc zei yietc hnoi beiv yietc hnoi siang. Yiem naaiv seix zaangc nor mbuo maaih ziex nyungc sic zoux hoic mbuo ziex nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo nyei hnyouv yiem Tin-Hungh naaic yietc hnoi henv jienv faaux, yietc hnoi siang jienv mingh. Mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic. Zorngv beiv taux yietc liuz yiem tin-dorngh njang-laangc nor, mbuo buangh nyei sic mv gunv ndongc haaix baac funx faix-fiuv nyei. Oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv maaih dorngx beiv nyei njang-laangc, weic zuqc mbuo maiv douh mangc duqv buatc haaix nyungc, kungx douh mangc maiv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc wuov deix haih jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Maiv dungx douh ih zanc. Maiv dungx douh ih zanc duqv njien-youh yietc liuz zuqc siouc kouv, duqv lungh ndiev ndortv lingh wuonh weic mv sienx kaux Tin-Hungh, duqv baamh gen nyei jauv mv baac leih go Ziouv ndortv tin-dorngh nyei fuqv, mv dungx weic naaic minc zinh nyei ziangh hoc duqv. Mv baac mbuo zuqc douh dongh mbuo mangc mv buatc, dongh nqa'haav hingv yiem tin-dorngh mbuo duqv nyei. Naaiv jienv gorngv bun taux mbuo nyei maengc, Ziouv ninh haih tengx mbuo dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Zien-zien haih tengx mbuo wuov dauh se Tin-Hungh hnangv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, zien-zien haih tengx mbuo wuov dauh naaic Tin-Hungh hnangv. Hnangv yie gorngv ziex nzunc nor, mbuo butv domh baengc fai orqc, ndie-sai ninh haih zaah baengc nyei, haih bun deix ndie tengx baengc nyei. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih tengx mbuo zorc baengc. Naaiv mbuo buatc taux kungx Tin-Hungh hnangv nduqc dauh haih tengx mbuo, mv gunv mbuo nyei sic hlo fai faix. Hnangv Singx Nzung Sou 46 zaang 1 mingh taux 3 yiemc gorngv, Tin-Hungh zoux yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx, yaac zoux yie mbuo nyei qaqv. Yie mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc fai buangh zuqc haaix nyungc sic fai orqc, ninh yaac tengx. Weic naaiv yie mbuo maiv gamh nziex, maiv gunv lungh goiv yienc, mbong yaac ndanc dongz ndortv njiec domh koiv ndoqv, maiv gunv wuom jiex laangc njunh njunh zoux zox nyei. Mbuo buatc taux zungv ndanc zuqc mbong dongz. Mv gunv gorngv maaih domh wuom-zunc yiem koiv cuotv daaih hoic, maiv gunv gorngv lungh maaih ndau dongz, maiv gunv gorngv lungh ndiev maaih domh wuon-baengc, mv gunv gorngv maaih domh borqc ndortv daaih, mv gunv gorngv lungh ndiev maaih ziex nyungc ndau dongz, maaih ziex nyungc wuom yiemx zoux ndau dongz nzengc, mv gunv gorngv maaih haaix nyungc yienc nzengc orqc. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc mangc dingc Ziouv. Mbuo zuqc ndaauh kaux Ziouv. Mbuo zuqc tov Ziouv tengx. Mbuo mv dungx gamh nziex. Mv gunv gorngv maaih haaix nyungc sic mbuo buangh nyei sic, weic zuqc mbuo maaih Ziouv. Yie oix kuinx sienx Yesu mienh orqc, mv gunv ih hnoi meih mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc sic, mbuo zuqc mangc dingc Yesu, mv dungx mangc sic. Buatc Ziouv hlo, mbuo nyei sic ziouc faix nzengc. Mbuo se gorngv mbuo kungx mangc sic, mbuo buatc mbuo nyei sic camv jienv mingh, hlo jienv mingh. Nor weic zuqc mbuo mv buatc dorh hlo wuov dauh Ziouv, naaiv Ging-Sou dauh, weic zuqc mbuo nyei buatc mbuo nyei Ziouv faix haic, mbuo se daaih buatc mbuo sic hlo. Yiem jienv sic gu'nyuoz naaic aqc duqv bun mbuo buatc Ziouv zoux nyei gong. Yiem jienv sic mbu'ndongx orqc, aqc duqv bun mbuo hiuv duqv gorngv orqc, Ziouv cau fiem, Ziouv korv-lienh, Ziouv hnamv mbuo. Mv baac yie oix bun mbuo bieqc hnyouv mengh nyei yiem Lomaa Sou 8 zaang 28 yiemc, Baulo ninh gorngv mbuo hiuv duqv, naaiv zeiz zuqc cai, mbuo mv zuqc cai, sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv nyei. Dongh ei ninh za'eix heuc wuov deix, dongh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix, dongh Tin-Hungh heuc mbuo yiem hmuangx cuotv daaih yiem njang, yiem mienv cuotv daaih zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, yiem maanc sic duqv longx. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, Tin-Hungh bun mbuo yiem maanc sic duqv longx. Nyungc-nyungc sic cuotv daaih, mv gunv longx fai ciouv, Tin-Hungh bun mbuo buangh nyei weic bun mbuo duqv longx, weic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Tin-Hungh bun mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo orqc haih ziangh mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, haih sienx wuonv Tin-Hungh, haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Yiem jienv baengc mbu'ndongx, hnangv ih zanc orqc, ih zanc mbuo maaih domh wuon-baengc, domh COVID baengc orqc, hiaangx jienv mingh, camv jienv mingh. Mv nyungc wuon-baengc naaiv yietc liuz yiem naaiv lungh ndiev. Weic zuqc naaiv nyungc wuon-baengc naaiv yietv cuotv daaih yietc liuz yiem. Wuov nzunc hnoi yiem jienv wuon-baengc mbu'ndongx oc, aqc duqv bun mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei gong. Mv baac se gorngv mbuo zaah longx deix mangc nor, mv deix wuon-baengc sin ziex nyungc taux mbuo nyei sienx fim. Tov Tin-Hungh tengx mbuo maiv sienx fim sienx wuonv meih. Maiv gunv COVID-19 nyei baengc weih gormx yie mbuo. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, meih yaac maiv dungx gamh nziex. Yie caux meih yiem gauh longx meih zoux meih nyei Tin-Hungh. Tin-dorngh Diex aac, yie gamh nziex haiz COVID baengc. Mienh yaac gorngv haiz COVID gengh hoic mienh daic camv. Ziouv haiz yie hnyouv hnamv cingx leiz go Tin-Hungh. Laengz zingh naaiv yaac singx fin-saeng camv haic nyei. Da'nyeic nzunc mbuo aengx muangx borqv jienv naaiv mingh orqc. Zeiz nyei orqc, mienh muoz-doic, maaih ziex nyungc mienh muoz-doic buangh nyei sic nor ganh dauh mv duqv buangh. Mv baac gorngv taux wuov COVID nyei baengc naaiv, naaiv buangh nzaanx lungh ndiev, ziex ziex dauh buangh nyei lungh ndiev mienh duqv buangh naaiv norm baengc. Naaiv orqc nor, maaih ziex dauh nyei hnamv taux naaiv norm baengc, liuz naaiv norm baengc yaac hoic mienh nyei maengc camv nyei. Mienh yaac gamh nziex haic. Mv baac ih zanc nor se saa deix aqv, norm baengc se yietc liuz nyei yiem. Ninh mbuo lorz ndie daaih zorc norm baengc, mv baac zien-zien nor corc maiv maaih haaix nyungc ndie zorc norm baengc. Mbuo zuqc zoux bun mbuo nyei sin zaangc henv, ndie tengx mbuo nyei sin zaangc henv, mbuo nyei sin zaangc ganh borngz naaiv norm baengc. Nor mienh muoz-doic, weic naaiv maaih ziex ziex dauh nyei gamh nziex naaiv COVID baengc. Maaih COVID baengc cuotv daaih liuz, ih zanc maiv gunv saa mienh duqv baqv ndie, mienh daic weic naaiv norm baengc zoqc njiec, mv baac corc maaih mienh gamh nziex haic. Ninh mbuo gamh nziex daaih ninh mbuo zanc mv mengh jiu-baang mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo mv oix mingh buangh ziex dauh mienh nyei. Ninh mbuo yaac mv mingh buangh jiu-baang doic, fai ninh mbuo yaac mv mingh lorz ninh mbuo nyei muoz-doic, kungx yiem jienv ganh nyei biauv mingh maaiz lai-hnaangx nzuonx daaih, yaac gengh nyei zuqc faix fim haic nor, maengc ziouc naaic tiuv nzengc mi'aqv. Orqc, weic zuqc gamh nziex haic naaiv norm baengc. Nor mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zien-zien nyei hiuv duqv Ziouv, mbuo zien-zien nyei hiuv gorngv mbuo daic liuz mbuo nyei lingh wuonh mingh yiem haaix nor, mbuo ziouc maiv gamh nziex daic nyei jauv jiex ndaangc. Gorngv mienh muoz-doic haaix dauh gengh nyei haiz gamh nziex jienv norm baengc nor, mbuo zuqc gengh nyei tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Gorngv mbuo gamh nziex jiex ndaangc, nqa'haav zoux bun mbuo maaih baengc nzauh caux mbuo nyei maengc aqv. Naaiv orqc nor mienh muoz-doic, zeiz nyei mbuo yiem naaiv lungh ndiev mbuo maiv haih biaux, se biaux maiv ndutv, kuonx hnyouv nyei jauv, naanc zingh nyei jauv. Orqc, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc zuiz bieqc daaih naaiv lungh ndiev. Mbuo mangc orqc, Ziouv Yesu ninh njiec daaih naaiv baamh gen mv baac ninh buangh kouv. Buangh kouv hnangv nor, dongh maiv gaengh yungz cuotv ninh maa ga'sie aqv. Ziouv yungz cuotv daaih hnangv zungv maaih Helotv Hungh zunh daix aqv. Aengx yungz cuotv nyei ziangh hoc zungv maiv duqv yiem wuov biauv yungz, yiem wuov maaz-laanh yungz daaih. Ziouv Yesu yaac benx dorn la'gauv, oix zuqc zoux gong kouv. Ziouv maiv zeiz gorngv yiem wuov hungh dinc daaih, mv baac yiem wuov Maa^li^yaa caux Yosepv nyei biauv, dongh wuov maiv zeiz gorngv butv zoih nyei biauv, ninh mbuo se zoux wuov ndiangx-zaangc. Nor naaiv norm gong mbuo hiuv nyei mv zeiz hungh heic nyei gong. Ih jaax hnoi maaih mienh mingh tengx Janx goix ndiangx, ndiangx-zaangc naaiv se kouv nyei gong orqc. Liuz naaiv nor Ziouv Yesu hlo daaih, orqc, Ziouv longc hnyouv nyei hoqc Ziouv nyei waac, Ziouv mingh njaaux mienh yaac zuqc mienh daanh. Zuqc ninh nyei ganh nyei muoz-doic mv bieqc hnyouv, ninh nyei youz mv bieqc hnyouv, gorngv ninh hnangv naaic ziex nyungc nyei, ninh zuqc diev kouv. Mienh zorqv Ziouv Yesu mingh gorngv sic, zuqc mienh mangc doqc, zuqc mienh mbaix tuiv om nzoih bun ninh, hoic Ziouv Yesu daic. Ziouv Yesu duqv 33 hnyangx hnangv. Maaih deix mienh daic, ninh mbuo 50, 60 hnyangx nor, ninh mbuo gorngv, O, ninh mbuo se gengh nyei lunx haic, horpc zuqc aengx yiem naaiv lungh ndiev deix. Mv baac orqc, Ziouv Yesu ninh daic 33 hnyangx hnangv. Ninh daic liuz ih zanc hnangv haaix nor, maiv zuqc diev kouv hnangv zinh ndaangc Ziouv Yesu yiem naaiv lungh ndiev aqv. Ziouv Yesu ih zanc yiem wuov tin-dorngh liuz, Ziouv yaac mangc jienv mbuo nyei. Hnangv naaiv orqc, mbuo buangh kouv nyei jauv Ziouv hiuv nyei, mbuo biaux maiv ndutv yiem naaiv lungh ndiev, mv baac bun mbuo jangx jienv, mbuo maiv dungx tuix bouc, mbuo zuqc mangc dingc Ziouv Yesu, mangc orqc, Ziouv Yesu hnangv nor diev kouv. Ih zanc Ziouv Yesu duqv hingh jiex naanc zingh nyei lungh ndiev, duqv hingh jiex daic nyei qaqv nor, orqc, mbuo haih duqv hingh jiex daic nyei qaqv se weic zuqc maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo haih duqv mingh caux Ziouv yiem, dongh Ziouv laengz jienv waac bun mbuo wuov. Nor orqc, mienh muoz-doic, naaiv deix nyei nzunc mbuo aengx daaih muangx naaiv yaac sing fin-saeng gorngv borqv jienv naaiv heuc mbuo muangx dingc Yesu orqc, maiv dungx mangc sic. Naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh gengh maaih hnyouv nyei oix mangc dingc Ziouv Yesu oc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo maiv sienx fim sienx wuonx meih, maiv gunv COVID-19 nyei baengc weih gormx yie mbuo. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, meih yaac maiv dungx gamh nziex. Yie caux meih yiem gauh longx meih zoux meih nyei Tin-Hungh. Tin-dorngh Diex aac, yie gamh nziex haiz COVID baengc. Mienh yaac gorngv haiz COVID gengh hoic mienh daic camv. Ziouv haiz yie hnyouv namx cing leiz go Tin-Hungh. Tov Ziouv buangh yie nyei zuiz tengx yie sienx wuonx meih. Tov Ziouv bun yie maiv sienx fim haih bungx hnyouv meih. Ziouv aac, yie gengh oix maaih sienx fim gan longx meih. Yie gengh oix ziangh weic meih, yie nyei Tin-Hungh. Yaac gueic jiex tov bun yie fingx daaih nitv fatv meih. Tov meih tengx yie haih sienx wuonx Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh nyei qaqv zungv hingh jiex naaiv COVID baengc. Yie ziouc maiv gamh nziex hiuv Tin-Hungh gauh longx. Cingx bungx hnyouv Ziouv naaiv COVID daaih duqv njien-youh. Yie oix ceng meih ziangh jienv njang-laangc nyei hungh diex. Yie oix taaih meih, yie oix mbuox meih cing-nzengc Ziouv. Doh nanc yie buov yaac ken yie gan longx meih. Yie ziouc ceng